Keluarga besar. Sadia do na boi tarpasangkani sian hami pengurus gereja, pengurus tua, parmonding inanta na doli on, barekan nami pengurus-pengurus sahat tu ujung ni umurna, las ma roha nami. Itu pasangkalan sian pengurus. Sebagai ganti karangan bunga dari kelompok dua Kerahimas, kami, inilah yang bisa kami sampaikan tanda turut berduka cita kami kepada Ibu Pasaribu. Kami persilakan. Pengurus, ya. Jadi songon i ma amang Sijat, personil Oba. Sudah pasada tu na borngin. Ria. Songon na adong di mulana, nuaeng dohot tongtong sahat ro di saleleng-lelengna. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Jadi songon i ma amang, boi ma uduti hamu. Tulak Siagian, tulak Siagian, cara. Sekaligus tulak Siagian. Sekalian. Langsung, nah. Sekalian. Ini lucu dia. Mauliate di hamu raja ni dongan sahuta Dumobi. Songon i ma di hamu keluarga besar Sitinjak. Sabotulna secara pribadi maol do jaloonku hinan. Alana ndang ison apala pangitu. Alai dung maniroi angka raja ni dongan sahuta hombar tu partingkian, ndang adong na ummuli sian dos ni roha. Alana ndang tarulahi be. Sian na bodari dung dos rohanta mangkatai, nga sai hupingkiri hatangku parpudi sidohononku tu ibotongkon. Ndang tandoonku be angka bere i, ai nanggo adatmu so adong dibaen ho tu hami. Alai mauliate di angka raja ni dongan sahuta na mangadu di angka na uli na denggan i. Nunga ro hamu mangelek hami hulahulamuna Pasaribu. Hombar tu angka na uli naung niula na tuatuanta angka na parjolo. Molo pe tung gabe dung jolo marujung ngolu on ibotongkon, pasahathon adatna tu hami. Asa boi aontoannami on angka berengkon. I do na umporlu. Asa boi on marsogot mangalualu tu angka tulang. I do na umporlu. I ma arga ni adat. Huta hamu jo boras i saotik. Boras, boras i. Ngolu ni jolma. Tangiangnami asa jolma na jogi ma hamu, jolma na burju, gabe jolma panungkunan, jolma sitiruon, jolma sioloi ajar tu joloan ni ari on. Da. Sai. Horas ma di hita. Horas. Songon hami, tingkas ma i naung Tuhanta mambere jadi. Hata ni tulangmu, tu hami tulang, tulangmu Siagian, tulang si Pasaribu ma hami Siagian. Jadi hami ma jolo masa tulang rorobot. Tulang omakmu on. Tulang omakmu ma hami, tulang ise. Ndang dia imbar ni holong nami tu omakmu on maradophon hamu, songon i ma ndang si Pasaribu maradophon hamu. Jadi sidohonon nami tu hamu, tinggal omakmu on hamu, dari maetek. Anak magodang. Jadi. Songon si Jeri. Jangan melongok, Jeri. Harus kehendak Tuhan pikiranmu. Jangan kehendak yang lain. Ini perpisahan. Nengok mamak. Waktu hidup mamakmu, kamu dibanguni, kamu nasehati. Sekarang kamu udah terserah Tuhan lah. Mau manusia yang baik, kamu lanjutkan sekolahmu. Baik-baik sama orang kakak, sama orang abang. Ya, Kak, ya. Kamu masih punya kakak, masih punya abang. Halo, si. Iya, Bu. Iya, Bu. Iya, Bu. Ini walaupun kepergian mama, karena ada yang memperhatikanmu. Ya, Kak, ya. Iya, Bu, gitu loh, Dek. Iya, Bu. Terus, dari teman-teman kamu, dari sekolah kamu, ada sedikit memberi sumbangan buat kamu, Kak. Kamu terima dengan senang hati, ikhlas, siapa tahu ini bisa untuk membantumu. Terima kasih, Bu, bilang. Salam, salam, Ibu. Salam, salam. Peluk ibunya, peluk, peluk. Iya. Mana tahu ditambahi. Dongan sahuta i do. Nilai. Olo. Ya, berkepentingan mana dulu masuk, ade. Mana yang tidak tiket, ade. Kurang goninya itu enggak? Goni, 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 goni. Itu bawa dari tanduk itu. Goni. Itu dulu keras. Ini beras, beras. Ini beras. Mana? Coba. Perwakilan, Mak. Sama keluar. Perwakilan apa perwakilan? Jadi, nami acara taon, tadomi ma tu hami suhut nami sitio. Songon i ma nang di raja i Raja Pasaribu. Mauliate ma nang i do ahu tadomi ni pardolion nami. Patangkas ma huboto hami, ingkon ma hupasahat saput, manang parsilangan, inanta ni Dewi Pasaribu nami. Tong, ulang ma di bagasan joro, dohot hami na sian Tuhan. Tabuka ma dohot on, mari ma. Marende hita, 376, 376. Ayat 1 dohot 2. O Tuhan Debata, o Tuhan Debata, asi roham, lehon ma tu naposom ngolu na sonang. O Tuhan Debata, asi roham, lehon tu naposom ngolu na sonang. Unang saingot be sude dosana i, holong ni rohami haluaon. Unang saingot be sude dosana i, holong ni rohami haluaon i. Porsea do ahu on di hatami, Ho haheheon ni hangoluan i. Porsea do ahu on di hatami. Tondi Porbadia. Amin. Pinuji ma Debata, Ama ni Tuhanta Jesus Kristus, Ama parasiroha situtu jala Debata, Sipangapul na sumurung, saonari, sahat ro di saleleng ni lelengna. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama panompa saluhut na adong, Ho do bona dohot ujung ni ngolu ni ganup jolma. Jala di bagasan tanganMu do haluaon nang hamatean. Nunga dijou Ho dongannami Lesteria boru Pasaribu on mulak tu adopanMu. Hupangido hami tu Ho, jangkon ma ibana di bagasan na manongtong i. Jala lehon ma di ibana hangoluan na gok marKristus Tuhannami. Amin. Jadi patangkas sai ma muse hamu. So dipasahat hamu saput on, jumolo ma tapangido asi dohot holong ni Tuhan marhite tangiangta. Martangiang ma. Ale Debata Sipangapul na sumurung, pasupasu ma ulos saput on, ulos paporhos ma i di tingki sorang ibana, jala ulos panaput ma i di tingki monding ibana. Sai gabe tanda ni holongMu ma i, maporhos dohot manampil ibana di hangoluan na saleleng ni lelengna. Marhite Kristus Tuhannami. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Tapasada ma saluhutna tangiangta i, marhite na rap hita manangiangkon tangiang na niajarhon ni Tuhanta Jesus Kristus tu hita, jala rap ma hita mandok Amanami. Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomoMu di banua on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on sipanganonnami siganup ari, jala sesa ma salanami songon panesanami di sala ni angka parsala tu hami, dung i unang togihon hami tu pangunjunan, alai palua ma hami sian pangago. Amen. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amen. On ma ulos na parpudi sipasahaton ni hulahula di ujung ni ngolum. Na so pola nihirim ingkon songon on. Parborhatmu maninggalhon angka bereon. Pos di rohangku hinan ito, di ari Minggu na lewat i, nga hisar bohimhu bereng, antigan ma ho mulak, nga sehat bohimhu bereng ito, ningku. Olo ito, mulak. Alai pangatur ni Tuhan do saluhutna. Adat ma on na niulahon ni ompunta na parjolo sihuthononnami, siulahononta mangihuthon angka ulaon na denggan i. Ala na dalanta dohot parhiteanta laho mangido tu Amanta Debata. Songon gorga ni ulos on di pinompar ni ibotongkon. Ulos na ganjang na suminta, siganjang umur ma hamu. Ulos sitorop rambu on, sumintahon di hamu torop pinompar na dua angka na sogot. Las ma daging ni tondimuna saluhutna. Molo dung tu sangkut hami ma on. Manaputi ma on di na uli, manaputi di angka na denggan, di hamu berengku na opat. I ma pangidoannami tu Amanta Debata. Saut songon na pinangido ni natuatua. Asa bona ni aek pudi di dolok ni Sitapongan. Ro tong di hamu tu joloan ni ari on angka na uli i, baenon ni Tuhan. Ro tong angka pangomoan. Taringot tu tulang Siaran. Sahat hami sogot i dope naeng borhat halani. Jadi manang na songon dia pe, parasi doli, hombar tu adat dohot partingkian, ulahononnami ma ulaon nami tulang. Ingkon diparmonding on ma hape ito. Boanonku sipir ni tondi i tu ho ito. So huboto aha alana. Borang ganggam ro tu jabungku. Ndang mangalap boras i. Dibaen na pogos i do ahu, ndang binoto. Alai borhat ma ho ito mandapothon tu hamu. Tangiangnami ma i tu angka berengkon pomparanmon, sai anggiat dapotan angka pabagalan na lomak di tano parsarakan, molo tung borhat nasida mangalului pandaraman. Selamat jalan ma di ito. Horas ma nang hami na tinggalhononmu. I ma hata sian ahu, dongan tubu, tambai muse, adong dope. Ulos abu mo dainang. Mana putih na uli, mana putih na denggan mo di sude angka. Eda na peri. Alusi jo hami eda roha lam dison. Ulok ni rohami eda. Maninggalhon hami sude. Lumobi ma di berengku. Songon dia ma tangis ni borumu. Pandapotanmu, termasuk do tulang punggung di keluargam. Jelas do binoto i. Jadi sonari boan ma marujung ngolu pe omakmon. Hona ma muse tunggal gabe tulang punggung di angka adeadekmon. Dua nai, molo mandok dua nai. Molo si Jeri dohonon nga boi lepas sendiri. Nunga ma ibotom na dua on. Hona ma boan. Na gabe ama dohot ina di ibotomon. Molo sian hami tulangmu, pangidoannami tu ho. Asi ma roha ni Tuhan. Dilehon ma di ho hahipason. Dilehon ma di ho nang hatamba ni pingkiran mamingkirihon saluhutna. Suang songon i nang di angka parkarejoanmu, dipalancar Tuhan ma tu joloan ni ari on. Pola marsiandak hita. Alai sian rombongan ni tulangmu Pasaribu hami ro. Songon i ma dohot sian punguan Borbor Naimarata na adong di Kecamatan Maranti sekitarna. Nunga ma hami na boi ro pasahathon parjolo turut berdukacita sedalam-dalamnya. Jadi molo omak on, alana martanda. Tapos nami nang holongmuna i, alai pos rohangku tu hamu sude keluarga. Marpangidoan ma ahu gabe sian eda ni inangkon. Asa boan hamu di bagasan tangiang na gomos di tonga-tonga ni bagaskuna. I ma parangankuna. Angka raja, rangatus damang hata i, ganjang nang pende hatangki. Ua baenon. Dang. Sada haporusanki, sada haporusanki, sian pardosaon i, i ma Jesus Tuhanki, na durus mudana i, Sipalua ahu do i. Mual hangoluan i. Tondi Porbadia. Amen. Sai anggiat ma Debata Ama mual di nasa panghirimon mangalehon apul-apul na sumurung tu hita saluhutna, saonari sahat ro di saleleng. Hamu angka dongan na hinaholongan, di bagasan haporseaon do tapaima-ima Jesus Kristus Tuhanta. Boanna do dagingta na lea on gabe doshon dagingna na sangap i. Di bagasan panghirimon on, tataruhon ma saonari donganta. Lesteria Pasaribu on tu udean, asa disi ibana maradian di bagasan dame, ai ma ro Tuhan laho pahehehon angka na mate. Martangiang ma hita. Ale Debata Amanami, Ho do pangoluhon halak na mate, dongannami Lesteria Pasaribu on, porsea do dihahehehon ni anakmu, jala mangkirim do ibana di hangoluan na manongtong. Palua ma ibana sian saluhut rante ni dosa, asa di tingki ari haheheon i parsidohot ibana di bagasan hamuliaonmu. Marhite Jesus Kristus Anakmu Tuhannami, Debata na mangolu jala na marhuaso rap dohot Ho, di bagasan hasadaon ni Tondi Porbadia, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Tatangihon ma hata ni barita na uli. Barita na uli ni Jesus Kristus mangihuthon na badia Mateus. Hamuliaon ma di Ho ale Tuhan. Alai dung ro sogot Anak ni jolma i marhasangapan rap dohot saluhut surusuruanna, hundulhononna ma disi habangsa hasangapon i. Dung i marluhut ma tu jolona nasa bangsa, jadi sirangonna ma na disi songon binahen ni parmahan na manirang birubiru boruboru sian birubiru tunggal. Ndang so tataruhon donganta on tu udean, tatangiangkon ma jolo na matean i, angka donganta na marsitaonon, na manangis nang monding on. Martangiang ma hita. Ale Debata Ama parholong roha, sai tongtong didongani Ho do hami marhite asi ni roham. Tatap ma angka dongannami on na laho sirang sian na hinaholongan nasida i. Rap ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Debata sipangapul na sumurung, Ho do ni roha gabe halalas ni roha. Apuli ma sisolhot ni dongannami on. Pahehe ma nasida sian haholomon ni arsak ni roha dohot andung ni roha on. Sondanghon ma tu nasida hatiuron ni bohim, asa tarapul roha nasida. Rap ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Tuhan, silehon hosa dohot hangoluan, dibaen Ho do hamatean i gabe buha ijuk tu hangoluan na imbaru. Marhite sian silang ni Anakmu, Jesus Kristus, papos ma roha ni sude angka na porsea di Ho. Ai marhite sian hamateanna do ditaluhon Kristus hamatean i, jala marhite sian haheheonna do dipasuang Ibana hangoluan i. Rap ma hita mangido. Tangihon ma Tuhan angka pangidoannami. Ale Debata Ama na sung hinagogo, hangoluan na manongtong i ma huhalungunhon hami. Disi ma apusanmu na sailuilu sian simalolongnami. Disi ma hami sude marolopolop di bagasan hatuaonmu, marhite Kristus Tuhannami. Amin. Hamu ale angka dongan, mardongan tangiang saonari paborhatonta ma donganta tu inganan na parpudi. Asa maradian ibana di hangoluan na manongtong i. Porsea do hita di Kristus naung mate humongkop hita, jala naung hehe laos pasahathon hangoluan na imbaru tu angka na porsea. Asa tama jala polin ibana bongot tu hangoluan na manongtong i, ro di saleleng ni lelengna. Amin. Di bagasan goar ni Ama dohot Anak dohot Tondi Porbadia. Amin. Ro ma hamu saonari angka surusuruan, ro ma hamu angka na badia, tomutomu jala udurhon ma dongannami, Lesteria boru Pasaribu on, tu jolo ni Kristus Tuhannami. Amin. Sai dijangkon Kristus ma ho, ai Ibana do na manjou ho. Sai anggiat ma mambuat jala mangiringiring ho sahat tu ampuan ni si Abraham. Amin. Tuhan, lehon ma paradianan na manongtong, jala sai anggiat ma hatiuron i manondangi ibana. Amin. Ale Lesteria Pasaribu, sirang ma hami sian ho, borhat ma sian hutam, jala masuk ma tu huta na badia i, i ma huta Jerusalem na manongtong. Tinggalhon ma rura partangisan on, jala halashon ma tano na pinarbagabaga i, sahat ro di saleleng ni lelengna. Amen. Di bagasan goar ni Ama, dohot Anak, dohot Tondi Porbadia. Amen. Borhat ma ho. Antong marende ma hita sambil tatutup ma poti on. Bertamu, ulos, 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 bertamu, ulos. Marende hita 368. Sonang sude na marhaposan. Sonang sude na marhaposan tu Debata Amanta i. Ndang olo masampe nasida, holan na sabar nama i. Ro Tondi Porbadia, sai bongot ma tu hami be, asa marholong be tu Ama na manarihon sude. Hamu sude na dokdok roha, unang ma so mangkirim be di Debata. Luruskan, luruskan. Luruskan. Dadah, Ua, bilang. Baju muna. Baju muna. Bah. Ada. Oi. Ada motor ni si Raja Sonang, motor ni si Panjaitan do. Motor ni Pamres dia. Tu dia lah motor si Raja Sonang i. Ndang i tu dope si Raja Sonang. Ayo, tarik dia, Ler. Tarik dia, Ler. Pola goar do Sonang. Fokus do. Lagi berek ko nangkin. Anu motorna. Angka boru ni si Raja Sonang i so aok kaidahan. Wah, ada nama Nelpan. Wah, ro. Lama, lama.